Изанар Арла Кюркжелер, эфирте Шалахиртана Хакасия программа, Анна Апарша, Наталья Табакова. Амгы ондыларды санкциялар тузунда хазны, аймахниманоларны пусширинда сығарырға күстеніз итчі. Хаджи ол келезер пазы амгы тусты пус шонына неме хайығы айландырырға, анаңар пус ағыз көрізін четірші экономика наукаларының кандидаты Петр Петрович Бурнаков. Изанар Петр Петрович. Изанар. По студии до по айде без икинчи сенсорер нашох алс шабас я пастып хакаси энциклопедия наше тюртинчи тома нагарышох барган, ше амгы ондилар дагарышох тазарга пске тус шитпин барган, амды шогубста шогубста узара шабас. Петр Петрович сенсорер телевизор куршезер плчезер амгы нема туста хайдык керектер барше хайди нема экономика наукаларнан кандидаты полупше сенсорер ул керек тапалып шезер. Хазнада күміз сит тұс барше. Көп хазналар сері аймақ басқа таварларды, аймақ басқа оборудование, көп немені зырғы жарыт пенскенар. Я ол сит керек. Чүртерге, тоғынырға, болғынығызе сағыныр керек. Қайдеді. Но мен зағын Хайда Сидгарх Полар, Улу Гора Тардаштоштан Чонга, Улу Предприятия Ларга, Улу Хадидерга, КамАЗ, Алай Приборы Строительные Ларга, Арбулар. Чепстым Хакасида, Пасха Ханчирнан, оборудование Минзахчим Тенек в Кельбинже, Аннамара Пске, Уярх Полар, Хадидерга, Пучтоста пустым пустым, что в парву дорога, ну ладно, наверное, пустым халганджа туста заводтар, фабрикалар, пасха ханчирнан, тыңнала палгал спинджелер. Палгал спинджелер пустым пасха ханчирнан алюминиевый завод по Сайнагорстага, но мензак, чем улардын улубастықтары, улардын директорлары, пасы ханжерден сағынчым балғыл стары пулар. Алпалалар пазы вагон маштын. Улар дамының алынды көп контейнерлер, платформалар сағаржынлар. Уларды пасы ханжерден жерелі, пасы ханжерден оборудованиялар, станоктар алжынлар. Ам андык балғыл асқынықты сағынчым. Или алпалалар обувной фабрика, трикотажный фабрика, швейный фабрикалар, амулар көп продукция сгар бенжелер, анынар пасқы ханжерден тыңнылы палғыл спенжелер. Но көп келчепстің пасқы ханжерден чежен немелер. Чежен немедің денемес, но көп арағы келче, импортный арағылар, импортный пиво келче, пазай импортный терген кивазақ келче. Үйтіктір, күңніктір, аныңда басқаныма келше. Жеулық тұсты прайзылы де тоқтатып бастырды сағынчым. Бұлғыны кізі басыған жерінде олар көпнеміз ғарп, бұстарының таварларын садырғып сағынырлар. Мен сағынчым, может, білбіс ненже ешіп барбызыр, палғылыстыр, барыр ұқпылар, балы барыр сағынчым. Но все хайдадар көп балғылс Китайнан. Китай псері сағын чақсы айдынче, олардың продукция зары келер, и олар тоқтат бастыр. Мен зағынчым, недек, Индия, біздің ада хоминемес балғылсы, олардың да товарлары келер сағынчым. Че Европадың көп товарлары может сағын келбастыр. Хазнада алзығылар паршатхан тусты, пыстан саду тұрларынды нема хұруғы болған, нема де шоқ болжан. Ам по санкциялар тузынды нема сағым нема бір, а аның андар қайды болыр сағы чезер. Амынды радиодан, телевизордан паза шоқ тұсшелер, шын, ну, наука тоғынжылары паза, Хадидер журналистер, улардың сағызының шелер прилезаңы тоқта фарбасы де. Пулғыны кізінің, тоқчытын кізінің, Хадидерге пар пустарының магазинері, я, улар улу балғыл стучелер, пасы ханчерінің
ям шарат пысқандар жа, тұқтат пысқа біздің председатель правительства, тен можна аймық пасқа таварларды пасқа ханжерін жа ағыларға. Но пасқа ханжерін жа хайның жа можна ағыларға. Турция жа, Киргизия жа, Казахстан жа, алай Армения жа, нож даже Азербайджан жа ағыларлар. Но аның пазы көміз күйізгі арық болар тұсақ чым. Олардың шулға рық арық бар бізір. И көміз үр арық бар. Но саңайлы прайныма де тұқтадыл бас тұсақ чым. Но ол кебазақтың. А вот сежен немеден әрі көміз басқа арық болар тұсақ чым. Но ғадың әрі көп бістің Беларусиядың колбасалар, паза сырнима келче, мұныңалында Прибалтикадан келчен, Украинадан келчен, амзағын Прибалтикадан паза Украинадан тұқтатып бір, но Белоруссиядан келерге керек. Но дейх сақ стучен, бұлар біздің Хакасияда, біздің экономика, тілшен, министерство экономика, пюхтерлер, хайди чуртирга, хай ниже кирех полар пстан манда, ширтамага, тамах, ниже кирех ит, и улар санан, санан трлар, тшилер прай пстан манда не манда сгарза, и полгане кизе, поздно тура юже гндале, агароднда, дача знда, прай не маутрца, піс астывен жұртып, қысты фарбызырға керек. Мұның алында біздің иледі көп капустыны, яблықты, тамықты, пасқы регион арзасы жаңдар. Вагонырның, мұның алында машинның нұғады тартпа жаңдар, а тарт жаңдар поясының. Амығы тұсты наоборот, тартшелер мүндегі фуралырның, олар бірзіңай чебіргілер, 18 тон тартпар селер, аның ары палғылс бар, и пулар. Хайдығда болзы, кебызықтан хриндіші, астымықты тарттырғы саласиды карық, астымық ол арды жаңнемі, апыстан шоғынан қасқы жынанша андығы немі, поузынан шезі болғыны, я, ол да талғын, ол үр қайрыл олшы, я, хадис ақчызыр, хакас шон халғын жұтысты пос кейбірлеріне айлын сықты, амды олуқ немі гепек тудын пастер, я? Я, талғын тарт пастыф. Ур хур был сидер, аннан тартса, ол мағат немецца, ур бірде ардавинже, аннан алында вит охотниктар, тайғызары, или хусхыч тен кездер, талғыны сыбры алчур жаңнар. Ам ица талғыны көпкіз етпенже, бар анда шақсығынықта, асқыста, шүлді, талғын етшіткен кезілер бар. Олар үлігінер дағыл мұнда піске рынықты алай. Үлігінер да мен сыбыры ал болшым. Ол еледі жер түрде райға бірде арды бен тұтып барпсым. Мұның алында бет қалысты, талғыны, чарбыны, көп кізі пузетчен. Но аманды мастерлар немес, хадидерге хулары, хандыры чарып шытқан кіздер асқынық. Но мен зағын, амнит шыткен кіздердің, может, балары, қыстары, олары, ол неманың айғызырлар. И ол нема көмес алғыр. Че ұлық тұсты нема керек? Мал тұт, яблық нема, капуста, ұқсын, чеснок неманы салып, аны қайрылызы, қайдай дармағат болар шүк. Көрім албалар капуста, уже свежий капуста, піржіс онға, піржіс шебірге шет барды. Ауыл тұржың ғайдада 5, 10, 15 сал көйлі. Тұстан капустынан шебірге, піржіс неміз, 200 онға сатчелер. Аның ары болғаны кізі күйілге жылды, амуқ, капуста, отырттарға помидор, ұқшы, яблық неміні отыртып, аны мағат үскір болза, бірап олғаны кіздің пар погребтері, оралары, андары салсалза, бірде астывен чұрты парымызылға шәрер тұсақ чым.
А паза ведь пстым магат тюспаршем. Майзар, юнезар, халба юсе. Мналанда халба тержемнер. Но халба нам терш триллер или ахчилер. Киргизи даже жон. Улар ахчилер. Но анда тустопса зол. Хстоза придегать пинже. А по именно хусхты можно тоже куда пар тимне солларга. А на море пустым жирнда ищет именно тимне. На мандар а на азран за приде хуми был бас сахчим. Санкциялар аймахшалар декирельжан булган, ше манды хаты гондиллар, ше пастагыз не упусбардиллар я. Я хайдай дар хаты сам. Хаты не уварши. Хайди тирге 6% хазналар, пасаганза хазналар, санкции киршилер. Но хайди тирге, ул санкции не тушилер, прилезанга үрге барбаса керек, тухтадылара керек, бар, шух барши. Пистыңнар бит тоже андары нефті, базы, газты, садырғы, пир бізірге, но садырғы тухтатчелер. Но олар де болса, может, нема, чоқтыз боларлар мұнан мұндары. Нефть, газ оларға басқыған жеріндер, особенно рай Европа государстваларына көп керек. Оларға вет газ чоқ, нефть чоқ, пустарының заводтары, фабрикалары, стекольный заводтар, анда химический заводтар, удобрение четкен за немедар тоқтапса, оларға дару, дексетік болар. Аның арып чоқ барше, бұл санкцияларды көміз қызырырға. Но қажын қызырпастерін бірде білдізе шоғылсаған бұтысты. Но біздің бір чоқ баршелер нефті, газты, күварық, алғыдарық садырға. Китай зары, Индия зары бар бұзар. Индияның Китай алуалар, олар почти 3 миллиард населения. Примерно 45% біздің телекай чұртовштан жоның чұртовшыларанды. Аныңар оларға хайдайдар көп керек. Нефть, газ. Аныңар біздің нарандар айлындырға сақыс тұтшелер. Біздің қазына президенті по нефть, газ үшін түлік Салковыйдың алырғы андыр шақыр сығар пысқан, я. И аның соңнан оқшы, аның біздің ақшы базы үші неме тұйп ар пысқан. О, хадисан үпшезер ұшты шарыдық болу? Ну, президент хуми че сабы че терге сейдік, но ам көріп сыраны хадидерге иледі тұстар ешт бірзі. Аны пүйіні чоқтерге ұрты, сабыт, сит. Но қайде Центрбанк шоқтып ше. Ол бірде хуменіміз, олар пустарының евроның, долларды, банк сарыпстың Россия зері кершелер, но сейлер. Аның ол евроны, базы долларды айлындыршы пістарыпстың российский рубльға, и аның олар нефть, газ тұм үшін прай хадидерге сал түліпселер, и олар зары нефть, газ паршем. Мында бірде сабы немес ол түшін сақшылар, көбізі түшілер, неме ол ой, ақшы анда да басқа ханжерінді халбас, а келер псер ылдыра. А то мұның алында олар Дүнеш Экономбанкта или басқы қанжерінде долларды артысыл жаңдар евроны. И аның неме пістің қадедерге аны сатқын кіздер улу қақша басқы қанжерінің таварлар, оборудование алып ол жаңдар. И аның арлық базына анды нефть, газ сатқын кіздер пай жаңдар. Аның арыпстың бұл Абрамовичтар, еледі көпкіздердің, еледі басқы ханшерінді ақшы көп қалшы. Әде утешкі капиталы болған. Амғы тұсты еседе бұл бұрзам, утешкі капиталы бұл басқа керек. Олар нефтіға салыр үшін, ақшына басты бұзырға керектір пісері, Россия зері. Яның нефтіға салыр аналы боларлар.
Басқа қанжерінде, басқа долларлар, евролар, анды қалбастыр. Аулар, анды да қаларлар пістің Россияда. Піске мен зағычым, басқа қайдедерге олың жонға, ол ұртты. Жақсы болар. Март, апрель айды я нема магазин жеге балар шықының дейтік алысшылар жерге керек. Кеже мандығы саныр болған бүйін басқы нема оларға көнік баларға сейтік. Шеші лақшы зата алыспан ұлық сенді қалған мынды ше қаде боларға. Но мынды қаде боларға керек. Мен за ақшын. Ақшыны көмес тудырға. Де пазы нема үшті. Аны алфлы қаде алырға, сен пілір керек. Мұның алында ақша барды көпкізі, кебазақ алпысыңдар артығарық табылзы, но қаде шеркен тонның ұрғылы, шақсы тонның ұрғыза ақчалар. Абыде аны қытысты көмес алының, пұрының арзағынар керек. Нем бұлар таңды әлі пүрсігін, неме базы үзір бі, үспес бі. Но мен зағчым, неме базының, чежем неме базы тыңнылы үспендір ам. Но грешкінің базы, но үспіртір, ам уже прежі президенті тұршы. Иттің базы, сүттің базы тыңнылы үскілік. А вот кебазақтың базын мен тыңны көріш магазины шүрбедім. Но хайбрез түшелер үсі. Но үзір көміз, но надо енже тоғын ұлтшызын, пұсқын ақшызын саннып, ептіп, андығы орылелі немінер далбасқа көміз тұдымудырығы, анды да пешелінмен ақшы тұзы тұдымызға, и ол анды да шидір тұсақшы. Пасы амғы оңдайларда мандығы немелер сұқыс келген? Біз ағынғып спрай немі пістің қазынады сұғарылша, я асынды тізің олда упаковкалар деп біз қырғы ұзарин апер ағылжан бұлттырызыпс. Ам ол керек өдік басқы оңдайының немі сағынырға, басқы оңдайының аны керерге керек болшы? Я, пісті сағынғынды упаковка, Рүніме Стаматвиенко, пузығыз қарбын жетіше. Сыныпта көп немелер пістің. Пузығылар, оборудованиялар, база қадедергі күржектер. Көп немені басқа қанжерінің ақылшылар. Пістің нет болған мұнда экспериментальный механический завод, литейно-механический завод. Олар прайзы андығы немені сығар жаңлар. Аның пастаған жерінің келсіғында, аның пастағы тұсты аны неге арықсат жаңдар. Аның түшелер качествызы пүйізгі арық болған. Амдызың қажан пістің бір айнымынды сұғар жаңымы тұқтап арпысқанды, олардың базы пүйізгі арық, качествылары ұйын. Алфалалар бұл контейнерінің заводы, вагон машта олар еклер мұң азыры контейнер сұғар жаңдар. Шүзерілі філіз қаршылар, ам сақ сүтшелер контейнерлерді көп арық сығарға. Ан алжыңыр көп келген Китайдың, а Китайдың түшелер контейнерлері құм ярық. Үрісі дыспенже, пістің вагон Машовскейдің контейнерлері мағыт үрісі дыспен. Аның әрі прилізің импорты замещені пұл-пұл бұсыл. Ол еледі тұзы, еледі тұз барыздар. Олық тұсты алфалалыр 1941-45-42 жылырды Украинадан, Уралдан, заводырды, Новосибирсері, Кемеровзары ағылғаныр. Олар фундамент, нәйт, здание, даты, дүрбен уже немінерді сұғар жаңдар. Апстың көбізінің зданиялары қалған, оларды можнан переоборуду, оборудованиялар тұрғыз сұғарпастерге. Че ойлып ұлбасып сақшы. Но күстенірі кезір пазығайдары тұқтат басқаған жерінің келбенсі, бұзып мұнда сұғарпастері керек. Но алфалалар мұның алында апстың шетіспәжен кирпеш, ам кирпеш көрінші, кирпичный завод еледі пістің пар, и олар қадедерге, пүдіргілерге шеткізе бар шықты тұроларының пүдіргі. Ну и көміз технология алысы, аның ары
амқы заводтарда или фабрикада или сады керегінде тоқтықтан кезлерге көмес арарық болар, тонырға сейді арық болар. Жолуқ тұсты мен зарқчы болар арарықты тұсты, ерт барып зарылар, екістен шұрты барып зары керектір. Алғыс болсын Петр Петрович пен пісеркелерге тұз тапқан үшін біз бүйінгі ондайларына бүде шарт бірген үшін сынанда шоны біз күстінзін босға ізініп шүртізін. Я дей шүртері керек босға сытын пешелін мен күстін шүртері керек. Аным жоқтар. Аным жоқтар.